ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בחרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מאנת לענות מפני? שלח עמי ויעבדוני, כי אם מאן אתה לשלח את עמי, הנני מביא מחר הרבה בגבוליך, וכיסה את עין הארץ, ולא יוכל לרעוף את הארץ, ואכל את יתר הפלטה הנשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הסומח לכם מן השדה, ומלאו בתיך ובתי כל עבדיך ובתי כל מצרים אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך מיום היותם על האדמה עד היום הזה, ויפן ויסן מעם פרעה. ויאמרו עבדי מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהיהם, הטרם תדע כי אבדה מצרים. ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה ויאמר אליהם, לכו עבדו את אדוני אלוהיכם, מי ומי ההולכים? ויאמר משה, בנערינו ובזקננו נלך, בבנינו ובבנותינו, בשוננו ובבקרנו נלך, כי חר אדוני לנו. ויאמר אליהם, יהי כן אדוני עמכם, כאשר אשלח אתכם ואת טפכם, ראו כי רעה נגד פניכם, לא כן לכו נא הגברים ועבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים, ויגרש אותם מאת
فين فرعو ويو مير أذناي الموشي نطيب يا الإيرس مصرايم بأربي ويعل على الإيرس مصرايم ويخل إذ كل عيسب هأرس إذ كل شير هشئير هبراذ ويت موشي إذ مطيو على الإيرس مصرايم وذناي نهار روح قديم بارس كل هيوم هاهو ويخل هالليلة هبوكر هيا وروح حق قديم نسا إثها أربي ويا علها أربي عال كل إيرس مصرايم ويا בכל גבול מצרים כבד מאוד לפניו לא היה כן הרבה כמוהו ואחריו לא יהיה כן ואיכה עין כל הארץ ותחשך הארץ ויוכל את כל עשב הארץ ואת כל פרי העץ אשר הופיר הברד ולא נוצר כל ירק בעץ ובעשב השדה בכל ארץ מצרים וימהר פרעה לקרוא למשה ולאהרון ויאמר חטאתי לאדוני אלוהיכם ולכם ועתה سهنا حطتي أخبا عن وهعتير لاذناي إلوهيخين ويسر مي علي راق اثحما وثزي ويصي معين برعو ويعتار الأذناي وياها فخ أذناي روح يم حزق مئود وييسا إثها أربي وييثقعيه يم سوف لو نشأر أربي إحاد بخول جبول مصرايم ويحزق أذناي إثلف برعو ولو شلاح إث بني إسرائيل ويو נטה ידך על השמיים ויהי חושך על ארץ מצרים וימש חושך וית משה את ידו על השמיים ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים שלושת ימים לא ראו את אחיו ולא קמו איש מתחתיו שלושת ימים ולכל בני ישראל היה אור
ويقرأ ويومر لخو عبدو إذ أذناي راق صون خيم وبقر خيم يصاغ بينطب خيم يلخ عم خيم ويومر موشي قمتا تتين بيدين زفحيم وعلوث وعسين لأذناي إلهين ויגם מקנה נו ילך עמנו לא תישאר פרסה כי ממנו ניקח לעבוד את אדוני אלוהינו ואנחנו לא נדע من نعبد إذ أذناي عذب إن شما ويحزق أذناي إذ لب فرعو ولو أبا لشلحام ويومر لو فرعو لخمي علي الشامر لخا التوصف رئوت بناي كي ביום רעופך פניי תמוס ויאמר משה כן דיברת לא אוסיף עוד רעוף פניך